Da ni'n cyflogi bron i 500 o blismyn a tua 800 o staff dros Gogledd Cymru i gyd. Mae o leia 27% da ni'n clasio fel rhugl. So maen nhw yn naill llai lefel 4 neu lefel 5, a mae gennym ni lefela lle da ni'n mesur beth i safon iaith o bobl. Gennym ni un person sydd yn lefel dim, so mae gennym ni wastad rhyw fath o sgil iaith mwyn medru deud enwa neu mwyn cyfarthrebu efo pobl ar safon isel. Wel, wrth gwrs, mae gennym ni cyfrifoldeb i gynnig gwasanaeth yn naill llai yn Saesneg neu yn y Gymraeg. So gan hynny, mae'n hanfodol bod ni medru cynnig y gwasanaeth yna yn ddwyieithog. Mae'n dangos dipyn o barch i cymunedau ni, achos mae lot o gymunedau ni yn dewis eu hunan siarad Cymraeg fel iaith maen nhw'n siarad o ddydd i ddydd. Wrth gwrs, os ydy staff sy'n gweithio efo Heddlu Gogledd Cymru ddim yn gallu siarad Cymraeg efo nhw, mae o'n dod drosodd ychydig bach yn amharchus o dyn ni'n sicrhau, yn wedig yn rhai swyddi yn rhai llefydd, bod pobl yn rhugl yn y Gymraeg, ond o leia bod pawb hefyd wedyn, dibynnu lle maen nhw'n gweithio, yn gallu cyfarthrebu i ryw raddau yn y Gymraeg. Da ni'n delio efo lot o bobl mewn crisis dyna fel ar heddlu. Mae pobl yn ffonio ni achos maen nhw angen help gyda ni. Ond mae lot o bobl yn ffonio ni a dewis iaith gyntaf Cymraeg dydyn. Felly ni yn medru ymatab iddyn nhw i delio efo'r crisis efo'r argyfwng trwy gyfrwng Gymraeg yn bwysig iawn i ni pan da ni'n cynnig gwasanaeth a frys. Mae'n bwysig i ni adlewyrchu'r cymuned da ni'n gweithio. Da ni fel staff yn gweithio ar heddlu angen trio fod yn rhan o'r gymuned ac yn medru siarad y Gymraeg efo nhw yn bwysig i fod yn rhan o'r gymuned yna. Yn rhai llefydd mae o'n elfen sylweddol o naws y gymuned ydy. Ffordd mae'r cymuned yn bodoli ydy'r iaith, mae'n lot o lefydd, so gan hynny mae'n bwysig i ni dangos y parch yna a gallu siarad Cymraeg pan da ni'n delio efo nhw. Da ni'n gorfod cynnig y gwasanaeth yna o ran ddeddf, ond hefyd, da ni'n teimlo i gynnig gwasanaeth iawn i'r cyhoedd. Da ni angen medru cynnig gwasanaeth ddwyieithog mwyn cyfarthrebu efo pobl, a mae hwnna'n peth pwysig i fagu hyder yn yr heddlu efo'r cyhoedd. Mae pobl angen gwybodaeth, a mae gen nhw'r hawl i gael y gwybodaeth yna'n ddwyieithog. Da ni wedi ennill dipyn o wobra dros y blynyddoedd yn profi bod ni yn cynnig gwasanaeth yn ddwyieithog. Da ni'n derbyn bod o'n rhan bwysig o'r gwasanaeth da ni'n cynnig. Mae gennym ni sawl enghraifft o pobl sydd wedi ffonio ni angen gwasanaeth mewn argyfwng a bod ni'n gallu siarad efo nhw'n iaith maen nhw'n dallt ac yn iaith maen nhw'n mwy cyfforddus siarad. Mae gennym ni sawl enghraifft o llythyrau da ni wedi cael gen y cyhoedd yn deud faint mor falch bod nhw wedi cael y gwasanaeth maen nhw'n cael. Allan o sgêl o 1 i 5, 4 a 5 ydy'r rhugl, ac 1 ydy yn medru deud amball enw neu deud llefydd yn y Gymraeg. Da ni'n sicrhau bod pob un aelod o staff sy'n ymuno ni yn cychwyn ar lefel 2 a gorfod cyrraedd lefel 3 o fewn y 6 mis gyntaf. Di bod tîm a rheoli ni i gyd yn gorfod cyrraedd safon 3 o fewn hyn amser. Yn y dyfodol, os mae pobl ifanc yn penderfynu bod nhw eisiau gweithio i cynghora neu'r heddlu neu'r bwrdd iechyd neu beth bynnag, a da ni'n teimlo bod o'n bwysig iawn bod y pobl sydd yn ymuno ni yn siarad yn y Gymraeg. Os mae pobl ifanc yn meddwl bod gen nhw opsiwn i cario ymlaen dysgu Gymraeg neu cario ymlaen defnyddio Gymraeg o ddydd i ddydd neu ddim, swn i'n deud o ran gwella cyfleoedd nhw'n y dyfodol bod nhw angen gwneud, achos mae Gwasanaethau cyhoeddus yn cyflogi miloedd ar filoedd o bobl dros Gogledd Cymru. Dwi'n meddwl fysa fo'n fantais i bobl gwella safonau Cymraeg ysgrifenedig nhw.
bwysicach I suppose ydy chwilio am sgiliau ar lafar, achos da ni'n ateb y ffôn, da ni'n delio efo pobl mewn crisis, pobl sydd angen help ni, ac mae wedi cyfarthrebu efo nhw yn hanfodol I ni.